Komatlo ne WhatsApp number kenangji ke? Hau guys, komat masi nanglitum laso laso WhatsApp number nangji ma pute nanglitum la video kelang abang sap ove sitame pajut pajut non. I know. Non malom athari tuken. La lun ni lun upai nangpangcheng nilo. Pacho bai thek nai ba. To hello guys, welcome back to my YouTube channel. To tangte pini abang ke kopi video ma pute nanglitum a video kelang abang le pajut pajut non. To tangte a video abang le pangcheng thek na. Komatlo ne WhatsApp number kenangji ke? Hau guys, komat masi nanglitum laso laso WhatsApp number nangji ma pute nanglitum la video kelang abang sap ove sitame pajut pajut non. I know. La nithom ne laso video kebi ne nithom anchok mate delete peji. Video si dokok mati laso number abang longvekpo, la kejut lote nanglitum longphitpo lake, la video kelang abang le pajut pajut non. Lasi hedi komat masi kenangji ma nang-en non serarang ode. Jongsi laso number nangji pute nanglitum ke-en dunji aphan le chesik iknon. Bangani chahal so. بدل بدل. Non a number pupo. روح على الخل. Hau guys, non abang a number pupo ta ho. Ready ma ready de ma, ketok aphan ready bom non ko ba. 8080 8181 8282 8383. Ne nanglitum arjudun longlo ma 8181 8080 pu number. Bodet sa number nangthan ta. Hello dei, ne WhatsApp number hai nangpiphit na chonghong pu. Bang aphan pachurai lok lok si laso laso like comment views si pa-ong ile ya. Non malom athari tuken. La lun ni lun upai nangpangcheng nilo. Pacho bai thek nai ba. Do-an ta akelang me saidim. Lun bonai ta lason ali. Akelangno atum ta do dei. Pinso atum ta akeme det kali. Kelangno atum ta do. Sarmar aphan ta riso martin meme, risomar aphan ta sarmartin meme. Ane, risomar ke masi sarmar pangchong pa he, bodet sa dei, lason chelem ri dei. मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। Okarjang aphan ta sarmar atum pondet, sapimar aphan ta risomar atum pondet. O choklo ho, o pakeng se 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 alun ke bonai ta nangnelo. अच्छा, हमको सिखा रिया है। Monit aphan ta sarmar tong pondet ya lo marli phiri o. Ang phere pute kopi chulon la. Hey. खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया। Guys, pini video ke pon sekang tolo, jongsi nangli akimi lang pute subscribe det non lapen lason thakthak a video kelang longverji aphan nanglitum ansose nang support dun non, like, comment, subscribe abang ateng ne non, kardom. Like और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का, दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए। 5000 लौंडे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ए भाई, ए भाई।